ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ? I hope everyone is doing fine. ስለዚህ we will have our second episode. We call it episode, aren't? The second podcasting. So ባለፈው what did we do? Just to recap, we were introduced why this podcast እና ራሴን ማስተዋወቂያችኋለሁ የትምህርት የሥራ ዝግጅቴን ከዛ PMP ምን ማለት እንደሆነ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ፕሮፌሽናል ውስጡ ደግሞ ፕሮጀክት ምን ነገሮችን ይይዛል የሚሉትን 10 ኖሌጅ ኤሪያዎች ወይንም በተጨማሪ የፕላኒንግ ታይፖችንም አይተናል። So ዛሬ እንግዲህ we will be starting with the framework of project management ማለት ነው። So everything has a framework, most things has a framework. So project management framework አለው. So what is the framework of project management? Since project by itself is a framework, by the way. So why did we call it a project? ብለን ስንል because project ብለን የምንሉ ስራዎች by the way በሁለት መልኩ ይከፈላሉ። አንደኛው ፕሮጀክት ተብሎ ይጠራል፣ ሁለተኛው ongoing operation ብለን እንጠራዋለን። ሶ በጥቅሉ አለ አይደለ ሰብሰብ አድርገን ዓለም ላይ ያሉትን ስራዎች ሁሉ ሁለት ቦታ ከፈሏቸው ብንባል አንደኛው ፕሮጀክት ነው። በቃ that is it. We will define project today. ሁለተኛው ongoing operation. We will also define ongoing operation today. So project ማለት definitive የሆነ beginning date እና definitive የሆነ end date ያለው ነው። ምንድነው ሐሳቡ? ሁሉም ፕሮጀክቶች የሚጀምሩበት የተረጋገጠ የሥራ መጀመሪያ ቀን አላቸው። ሐሳባቸውን ካሟሉ ዓላማቸውን ካሟሉ በኋላ ደግሞ የተረጋገጠ ስራቸውን የሚጨርሱበት ቀን አላቸው። That is what defines them as a project. ሌላኛው ነገር project is a temporary undertaking. ለጊዜው የምንሰራው ነገር ነው። So we can have a temporary job, task or work and it doesn't continue. እንደዚህ አይነት ጸባይ ካለው we call it a project. It doesn't continue ስላችሁ አንድ ፕሮጀክት 5 ዓመት 10 ዓመት ዱሬሽንም ሊኖረው ይችላል። ዋናው ነገር ግን በዛ ዱሬሽን ውስጥ 10 ዓመት ይፈጃል ተብሎ ታቅዶ ስለተጀመረ ነው። Last but not least, to define project clearly, project has a unique output. This unique output could be a product, it can be a service, it can be a result. So ልዩ የሆነ አንድ የሆነ output ይዞ ይመጣል። That's what makes a project. Ongoing operations ምንድን ነው ብለን ካልን ግን ongoing operation definitive beginning date አለው, but definitive end date የለውም። ቀጣይነት ያለው repetitive የሆነ የሚሰራ ነገር is what we call an ongoing operation. ሁለተኛው ነገር ደግሞ unique output result ወይም ሰርቪስ የለውም። ድግግሞሻዊ ጸባይ ነው ያለው። maybe ውሃ የሚያመርት ድርጅት አለ። day in and out same type of bottles ላይ ውሃ እየሞላ እያሸገ ድግግሞሻዊ ውሃ ማውጣት ነው ስራው። አገልግሎት የሚሰጥም ድርጅት ከሆነ ድግግሞሻዊ አይነት ጸባይ ያላቸው እነዚህን ነገሮች ይሰራል ማለት ነው። so ongoing operation እና ፕሮጀክት ብለን የምንላቸው ልዩነታቸው ይሄ ነው ማለት ነው። so ታዲያ ፍሬምወርክ ነው ይሄ። it's a framework. Either you are working for a project, it's a framework, or you are working for an ongoing operation, it's a framework. even ሰዎች ሲቀጠሩ የሚሰጣቸው የሥራ ቅጥር ውላቸው የፕሮጀክት ቅጥር ከተባለኩ ማለቀቅናል። የሆነ ዓመት ወይም ወራት ነው የሚሰሩት። ያንን ስራ ሰርተው ሲጨርሱ ከስራ በክብር ይሸኛሉ ማለት ነው። ቋሚ ቅጥር የሚባሉ ሰዎች ግን ongoing operation ላይ ነው ያሉት። ቀጣይነት ያለው ስራ ላይ ነው ያሉት ማለት ነው። so ፍሬምወርክ ነው ይሄ በራሱ። ፕሮጀክቶችን ለመስራት በምንሄድበት ጊዜ ፕሮጀክቶች ከየት ይፈጠራሉ ብለን ስናስብ እስቲ በመጀመሪያ ድርጅቶች እንዴት ይቋቋማሉ ብለን እናስብ። ምክንያቱም ብዙ ፕሮጀክቶች ባለቤት አላቸው። ባለቤቶቻቸው ድርጅቶች ናቸው። so አንድ ድርጅት ራሱን የቻለ
ራዕይ አለው፣ ቪዥን ብለን የምንጠራው። ሊያሳካ የተቋቋመበትን ራዕይ ይዞ ስራ ላይ ይገባል ማለት ነው። ያንን ራዕይ ለማሳካት በሚሄድበት ሂደት ላይ ሚሽን ያስፈልገዋል። ያ ሚሽን ወይም ተልእኮ ብለን የምንለውን ደግሞ ይዞ ሲሄድ ስራውን ለመስራት የሚያስፈልጉትን ነገሮች ከተልእኮ ላይ በማየት በዛ መልኩ ይሄዳል። ተልእኮ ለመረዳት እንደው በግለሰብ like personal life ላይ ብናስብ why did you get out of your house this morning? በቃ that's it. you have a mission. ከቤት የወጣንበት ምክንያት አንድ ሚሽን ለማሳካት ነው። የድርጅቱን ሚሽን ነው ለማሳካት ሆነ ዴይሊ ቤዚስ የምንሰራው። ይህን ሚሽን ለማሳካት በምንሄድበት ጊዜ ድርጅት መዋቅር አለው። ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸር ብለን ዲፓርትመንታል ስትራክቸር እያልን የምንጠራው። በዛ ስር we have strategic goals and operations. ታዲያ ፕሮጀክቶች የሚቀረጹት ወይም ሾአፕ የሚያደርጉት ከሚሽንና ከስትራቴጂክ ጎል ነው። አንድ ድርጅት ሚሽኑን ለማሳካት በሚታትርበት ጊዜ በኦንጎይንግ ኦፕሬሽን ብቻ ሚሽኑን ማሳካት አይችልም። አንድ ከኮምፈርት ዞኑ ወጥቶ ሁሌ ከሚሰራው ስራ ወጥቶ አንድ ለየት ያለ ተግባር ተግብሮ አሳክቶ ሲመለስ ብቻ ነው ለውጥ ሊያመጣ የሚችለው አንድ ድርጅት። ያንን ለማሳካት አንዱ ከሚሽን የፕሮጀክት ጽንሰ ሐሳብ ሊመጣ ይችላል። ሁለተኛው ደግሞ ከስትራቴጂክ ጎል የሚመጣው ማለት ነው። ስትራቴጂክ ጎልስ ብዙ ጊዜ መካከለኛ፣ የአጭር ጊዜና የረጅም ጊዜ ብለን ከፋፍለን እንይዛቸዋለን። ከነዚህ የስትራቴጂክ ጎሎች ተነስቶ አንድ ፕሮጀክት ይቀረጻል። ያ ፕሮጀክት ለድርጅቱ የሆነ ቢዝነስ ቫልዩ ይዞለት ይመጣል። it delivers some sort of a result ለድርጅቱ። this is how a project comes alive. ከየት ይመጣል ለሚለው ፕሮጀክት ከነዚህ ፖይንቶች ይመጣል። we saw there are two types of works. One is called project work and the other one is called ongoing operational work. A project work has a clear start and finish date. It has a unique deliverable, and this unique deliverable could be a product, a service, or a result. An ongoing operation has a definitive start date, but it does not have a definitive finish date. It is an ongoing operation, and it does not deliver any unique product, service, or result. We saw this is one category. It's a framework. Once we're done with that, let's look for another framework. Another framework ደግሞ project management ውስጥ governance የሚለው ነው። Projects has governance. What's governance? Governance is anything that you use in your organization to run your projects, like policies, procedures, something to do with strategic goals, internal and external standards, regulations, and rules. እነዚህ በሙሉ we call them part of your governance. They are part of your OPA. እንግዲህ on the very first day of our podcast, we said project management is a profession. It's a profession by itself. It's not something that you do on the side. It's not a side hustle. It is the pizza. It's not the topping on the pizza. ብለን ካል ይሄ እኮ ማለት አንድ ፕሮጀክት ማኔጀር today ለሆነ ድርጅት ተቀጥሮ ይሰራል። next year for another ድርጅት፣ 5 years later for another company ይሰራል ማለት ነው። እነዚህን ሶስት ድርጅቶች ብናያቸው ሶስቱም የየራሳቸው አይነት ገቨርነንስ አላቸው። this project manager has to know what's the governance behind this company. እና ያንን መመሪያዎች አውቆ ወይም አውቃ በዛ መሰረት ነው ፕሮጀክቶቻችንን ማስተዳደር የምንችለው። you are bound to work within that governance. Therefore, we call it also a framework.
one of the framework. Some of the time, most project managers fail is because they do not understand the governance of that specific project or that industry. Governance is very important. It's a framework. Great. Let's look into another framework section. It's a sort of management, and we call it project management. If project management is part of a framework, let's define it. The best way to define a project management is a science and an art. Project management can be both a science and an art. Science ማለት ምንድን ነው? The scientific process that we follow to run our project more effectively is science. ለምሳሌ, for a predictive project, we will be using the 5 process groups and the 10 knowledge areas. These are all the science of project management. But hey, አንድ ሰው የፕሮጀክት ማኔጅመንትን ሳይንስ ብቻ ተከትሎ ሰክሰስፉል መሆን ይችላል? No, it's impossible. If you want to be successful, you also have to use the artistic part of project management. Both the science and the art are important. The art part is the human aspect. Your skills in influencing, in leadership, in communication, in organizing, in strategizing. ይህንን በትልቁ ጠቅለል አድርገን ስንጠራው we call it the interpersonal skill. So የሁለቱ ድምር is project management, and it is a framework. Yeah, earlier we saw there's an ongoing operation. So ongoing operation የራሱ framework ነው ያለው. And then we have also project management. Project managementም የራሱ framework ነው ያለው ማለት ነው. So that's it. We got this out of our way. Let's look into another topic. Another topic here is forms of project management. አሁን እንግዲህ we need to plan our project before we can execute it. ከመስራታችን በፊት የሆነ ፕሮጀክትን ከመተግበራችን በፊት ልናቅደው ይገባል። ለማቀድ 3 አማራጮች አሉን። አንደኛው predictive approach ተብሎ ይጠራል። ሁለተኛው adaptive approach ተብሎ ይጠራል። ሶስተኛው hybrid approach ተብሎ ይጠራል። So what is it? Let's look at each 3 of them one by one. Predictive approach ብለን የምንጠራው ቃሉ እንደሚነግረን predict ማድረግ መተንበይ. You can predict. If you know how a project is going to start, what are the things needed in the middle, what are the things going to happen later in the project, and if you exactly or precisely know how it's going to be concluded, you can predict ማለት ነው መተንበይ ይቻላል። So that is predictive approach. The predictive approach ብዙ ስሞች አሉት. Sometimes we call it a plan-driven project. Sometimes we call it a traditional project. Sometimes we call it waterfall project. Therefore, ይሄንኛው አንደኛው የእቅድ ዘዴ ነው ማለት ነው። ሁለተኛው adaptive project management ብለን የምንጠራው, it is by the way popularly also called agile. So the agile approach ደግሞ we need to adapt ማለት ነው። Agility, how can we define? Let's define adaptive first and let's define agility next. Adaptive ቃሉ እንደሚነግረን you need to adapt to the situation. For example, you get into this room. The room is too hot. So you turn on the AC. You adapt the room by you adapt in environment በመለወጥ ለኛ እንደሚመቸን አረግ። What if I have no control of the AC? So ደርቤ ለብሼ ከሆነ ጋቤን አውልቄ ያስቀምጣለሁ፣ ካፖርቴን አውልቄ ያስቀምጥና ቲሸርቴን አርጌ ያስቀምጣለሁ። I adapted. Otherwise I cannot stay with እነዚህን ሁሉ ነገሮች ደርቤ. So adaptive ማለት
ቦታው ላይ ስንደርስ በምናገኘው መሰረት አዳፕት አድርጎ መሄድ ነው። አጂሊቲን ደግሞ ዲፋይን ስናደርግ ቀልጣፋነት ነው፣ ፍሌክሲቢሊቲ ነው አጂሊቲ ማለት። ስለዚህ ለሚያጋጥመን ነገር አዳፕት እያደረግን ቀልጣፋ ሆነን እንሄዳለን ማለት ነው። ሶ ይሄንን አዳፕቲቭ አፕሮች እሱም ብዙ ስሞች አሉት። አጃይል አንደኛው መጠሪያ ነው፣ ቼንጅ ድሪቭን ሌላኛው መጠሪያ ነው። ስለዚህ እነዚህን ተከትለን እንሄዳለን። But some of our projects cannot be done exclusively by predictive approach. አይሆንም፣ ሁሉ ነገር አውቀን አንችልም። They cannot also be run exclusively by the adaptive or agile approach. Therefore, hybrid approach ተከትለን እንሄዳለን። hybrid የአዳፕቲቭ እና የፕሬዲክቲቭ ጥምረት ነው። So ፕሮጀክታችንን we have to phase it. We have to break it in different parts. ስለዚህ ፌዝ 1ን በሆነ መልኩ ፌዝ 2ን በሆነ መልኩ አዳፕቲቭ እና ፕሬዲክቲቭን እየደባለቅን ስንሄድ we call that agile project management ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። So why is project management important nowadays? Project management ለምን ይጠቅመናል? ፕሮጀክት ማኔጅመንት የሚጠቅመን ጊዜያችንን፣ ገንዘባችንን፣ ጉልበታችንን ኤፌክቲቭሊ ተጠቅመን ፕሮጀክትን በተባለው ኳሊቲ፣ በተባለው ገንዘብ፣ ጊዜ፣ ደረጃ፣ ስታንዳርድ ጨርሰን እንድናስረክብ ይረዳናል ማለት ነው። Great. Let's move on. Let us add one more framework ከፕሮጀክት ጋር የተያዘ. And I call it program management. እንግዲህ there is a big confusion over here. Some people call a project a program. And some people call the program a project. ግን ሁለቱ የተለያዩ ናቸው። ስለዚህ hey people, please በየስማቸው እንጥራቸው። ፕሮግራም ማለት is a collection of projects. A collection of projects, in simple terms, is called a program. Why do we organize these projects collectively as a program? Because ተመሳሳይነት ጸባይ ስላላቸው እነዚህን ፕሮጀክቶች በአንድነት በማጣመር የሚገኝ ነገር ስላለ we call it a program. A program approach, it focuses on interdependencies between the project. Therefore, because you collected them together, you could decrease the risk. You could achieve economies of scale. You can improve management. You can have coordination. You can have guidance and support together. If you gather these projects together, they sum up to become a program. So a program is a collection of projects. So today onwards, guys, don't call a program a project. It's a framework by itself, yeah? All right, let's move on. Let's add one more. We'll keep adding one more. እንደዚህ ያልን እንጨርሰዋለን። Today's session is about the framework of project management. Continuing on the framework of project management, we have what we call portfolio management. Yeah? Portfolio demo. What's a portfolio? A portfolio is a collection of programs, projects, and ongoing operations. Together we call it a portfolio. A portfolio of business ሲባል ሰምተናል አይደል? So here portfolio managers normally general managers ብለን ኢትዮጵያ ውስጥ የምንጠራቸው typically are portfolio managers, by the way. They also run different projects, programs, and different ongoing operations. Yeah, that's a portfolio management. Great. Let us add one more into our framework. And this is Project Management Office. In short, we call it PMO. Project Management Office is becoming very popular nowadays, and I seriously advise you to have it if you don't. Especially
if your company runs because of projects, አንዳንድ ድርጅቶች ቢዝነሳቸው ፕሮጀክት ነው። ለምሳሌ real estate companies, their business is a project. They take over a plot, አንድ የሆነ መኖሪያ የጋራ መኖሪያ ህንፃ ይሰራሉ። it's a project. ሰርተው ሲጨርሱ ለባለቤቶቻቸው ያስረክባሉ። ከዛ ይወጣሉ፣ ሌላ ፕሮጀክት ይወስዳሉ፣ እዛም ቃል ይገባሉ። በዚህ ቀን ጀምራለሁ፣ በዚህ ቀን ጨርሳለሁ ብለው እሱን ሰርተው ይጨርሳሉ፣ ደግሞ ሌላ ይሄዳሉ። ይሄ ነው ቢዝነሳቸው። therefore የነሱ የዕለት እንጀራ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ነው። so these type of companies, as an example, ሌሎችም ጋር applicable ነው of course, should have a PMO, a project management office. otherwise ፕሮጀክት ስራውን እንደ ፕሮጀክት ማኔጅ የማያደርጉት ከሆነ ፕሮጀክቱ ይዘግማል፣ በጊዜ አይጨርስም። የቤት ባለቤቶች ደስተኛ አይደሉም በዚህ ድርጅት። እንደምታውቁት ደግሞ መልካም ስም ዘገምተኛ ነው አካሄዱ። መጥፎ ስም ደግሞ መጥፎ ዜና ፈጣን ነው ሂደቱ። ስለዚህ ስም ሲጠፋም ፈጣን ነው። ስለዚህ if you want to get rid of that situation, you should have a project management office. What does a project management office do? Project management office is just a department, by the way. It is like any other department, like your engineering department, your finance department, your human resource department, your information technology department, your procurement department, your public relations department, your sales and marketing department. It's like any one of those departments. The difference is, this is a department which is formed to manage all the projects that your company has. And this department works as a team with other sister departments. Therefore, ፕሮጀክቶችን ከመቀረጽ ጀምሮ እስከ ማቀድ፣ እስከ መተግበር፣ እስከ መቆጣጠር እና በትክክል እስከ መዝጋት ያሉትን ሂደቶች በሙሉ ያስኬዳል። So PMO manages communication and education. PMO takes responsibilities of projects. PMO helps to manage budget of the project. PMO manages all the reports in line to all the projects for the company. PMO makes a good documentation of all the projects that are going on. አንዳንዶቹ ፕሮጀክቶች እኮ በጣም ከፍተኛ የሆነ የዶኪመንቴሽን እጥረት አለባቸው። ዶኪመንቴሽናቸው በትክክል አልተያዘም። የዶኪመንቴሽን ኬዝ ይከታተላል። PMO manages schedule, በጊዜ እንድንጨርስ የጊዜ አጠቃቀማችን፣ ጊዜ መጨመርም ካስፈለገ properly እንዲጨመር ያደርጋል። PMO in general does leadership, አመራር ይሰጣል ለፕሮጀክቶች። PMO makes sure the right type of resources are assigned to a project. Resources ቅድም እንዳየነው are two. We have human resources and physical resources. ስለዚህ ፕሮጀክቶች ይራባሉ፣ የሪሶርስ እጥረት ያጋጥማቸዋል። እሱ እንዳይገጥማቸው በጊዜ ማኔጅ እያደረገ ይሄዳል። So PMO interdependencies between projects, programs, portfolios ይሄንን ነገር ያሳልጣል። PMO information flow within the organization እንዲኖር ያደርጋል። PMO makes sure that this project has strategic alliance with the whole company. PMO, it can provide resources, and PMO can sometimes recommend the termination of a project. አንዳንድ ፕሮጀክት ስለጀመርነው መጨረስ አያስፈልገን። ሜቢ ሐሳባችን የተሳሳተ ነበር፣ ገባንበት፣ እንደተሳሳትን አወቅን፣ መጨረስ አያስፈልገን፣ ተሳስተናል። it has to be terminated. ይሄንን ስህተታችንን እንኳን ማናውቅበት ሲቹዌሽን ላይ እንዳንሆን PMO በዚህ መልኩ ሊረዳን ይችላል። ተርሚኔት ማድረግን ይረዳል። አንዳንድ የነጋዴዎች አባባል አለ፣ ፈጣን ኪሳራ እንደ ትርፍ ይቆጠራል ይላሉ። ስለዚህ ግድ የለም እንታገል እያሰመጥን አለ አይደል? ኪሳራዎቻችንን እያረዘምን ከምንሄድ በዚህ መልኩ እዚህ ጋር ኪሳራው ይበቃናል ብሎ ሊያስቆመን ይችላል።
ሌላው PMO ሌሰንስ ለርንትን ጋዘር ያደርጋል። የምናገኛቸውን እውቀቶች ሰብስቦ እነዛን እውቀቶች ሴንስ በሚሰጥ መልኩ ጠርዞ ለተጠቃሚዎች ያቀርባል። ልክ አንድ ሰውና ድርጅት ተመሳሳይ ነው ልንል እንችላለን። ምክንያቱም ሁለቱም ሐሳብ ይዘው ከዛ በኋላ ይሄዳሉ። ለምሳሌ በኢትዮጵያ ሕግ ሰው አርቲፊሻል ሰውና የተፈጥሮ ሰው ተብሎ ይከፈላል። አርቲፊሻል ሰው እኔና እናንተ ነን። የተፈጥሮ ዋይፕ ኦፍ የተፈጥሮ ሰው ማለት የፈለኩት የተፈጥሮ ሰው እኔና እናንተ ነን። በሕግ ፊት እንቆማለን፣ እንከሳለን፣ እንከሰሳለን፣ መብት አለን፣ ግዴታ አለን። ይሄ የተፈጥሮ ሰው ተብሎ ይጠራል። አርቲፊሻል ሰው ደግሞ ኩባንያ ነው ወይም ድርጅት ነው። ድርጅት ባለመብትም ባለግዴታም ነው፣ ግን የተፈጥሮ ሰው አይደለም፣ አርቲፊሻል ሰው ነው። እሱም በሕግ ፊት ይቆማል፣ ይከሳል፣ ይከሰሳል ማለት ነው። ልክ እዚህ ጋር ታዲያ ፕሮጀክት የአርቲፊሻል ሰው አካል ነው፣ የድርጅት አካል ነው። ያ የግለሰብም ፕሮጀክቶች ይኖራሉ ኦፍ ኮርስ። ታዲያ ሰው ከልጅነት ወደ ዕውቀት በሚሄድበት ጊዜ ጥፋት ያጠፋል፣ ሚኒንግ ይሳሳታል። ሲሳሳት ከስተቱ ይማራል። ከስተቱ ተምሮ ያችን ሌሰን ይውጣትና ይወስዳት ያስታውሳትና በሚቀጥለው እሷን ሚስቴክ ላለመስራት ይታገላል። ሌሰንስ ለርንቱን ጋዘር አድርጎ እያሻሻለ ራሱን እያዳበረ ይሄዳል ማለት። ማቹሪቲ የሚመጣው እንደዛ ነው። ድርጅትስ ሲሳሳት ያውቃሉ። ድርጅት ደግሞ ሰዎችን ሰብስቦን አንድ ሰው ብቻ አይደለም አንድ ድርጅት ሌትስ ሴይ 25 ሰራተኛ ያለው ድርጅት ሊኖር ይችላል። 25 ሰዎች ጥርቅም ነው ያ ድርጅት ማለት ነው። 25 እንቅስቃሴዎች አሉ ማለት ነው። ከ25ቱ አንዱ ይሳሳታል። ሲሳሳት የሱን ስተት ይችን ነገር ተረዳውኝ በሚቀጥለው አልደግማትም ብሎ ሲል አንደኛው ወይ ሁለተኛው ወይ ሶስተኛው ሰዎች እንደተሳሳተም አላወቁም። ስላላወቁ እነሱም እሱ ቦታ ላይ ሲደርሱ እነሱም ይሳሳታሉ። ዝም ብለው ከስተታቸው እየደገሙ ዝም ብለው ይሄዳሉ። ስለዚህ ማንን እየጎዱ ነው? ድርጅቱን በጥቅሉ እየጎዱት ነው ማለት። ስለዚህ በዛ ምክንያት ፕሮጀክቶች PMO ካላቸው ሌሰንስ ለርንት እየሰበሰበ ስህተት እንዳይደገም አንዱ ቦታ ላይ የተፈጠረው ስህተት ወደዚህ መጥቶ እንዳይደገም ያሰለጥናል። ኢንፎርሜሽን ሼር ያደርጋል። ብዙ አይነት ቁጥጥሮችን አመራሮችን ይሰጣል ማለት ነው። አንደኛው ጥቅሙ PMO ይሄ ነው። PMO ቴምፕሌቶችን ያቀርባል። ፎርሞች፣ ቼክ ሊስቶች፣ ወርክ ብሬክዳውን ስትራክቸሮችን ያቀርባል። አንዳንዴ ለውጥ ማድረግ ቢያስፈልግ ቼንጅ ኮንትሮል ቦርድ እንዴት እንደሚቋቋም እዛ ላይ አቅጣጫ ያስይዛል። አንዳንዴ ሜምበር ሊሆን ይችላል። PMO ሴንትራላይዝድ የሆነ የፕሮጀክት ኮሚኒኬሽን እንዲኖር ይረዳል። ኮሚኒኬሽኖች በሙሉ ማዕከላዊ በሆነ መልኩ እንዲንቀሳቀሱ ያደርጋል ማለት ነው። for whom are you working? Maybe your project is reporting to a program. It's a framework. Maybe you are just a project manager and you have nothing on top, no program. It's a framework. Maybe you are a project manager and you are reporting to a portfolio manager. It's a framework. Maybe you are a project manager and you are reporting to a PMO. It's a framework too. ስለዚህ የዛሬው ቶፒክ ፍሬምወርክ ስለሆነ እንዳለ ሆል ኢንኮምፓሲንግ የሆነ ቶፒክ ስለምናይ ነው። We will have a special session on PMO. But እስከዛ ድረስ ቅምሻ ለመስጠት ያህል we have 3 types of PMOs. We call them supportive, controlling and directive PMOs. Supportive PMO ማለት በደንብ በሹመት ያልተሾመ ራሱን የሾመ እና ፕሮጀክት ላይ የፕሮጀክት አስተዳደር ላይ ብቻ ሳይሆን የፕሮጀክት አማካሪ ሆኖ የሚሰራ፣ አሳላጭ ሆኖ የሚሰራ፣ አቅጣጫ አስያዥ ሆኖ የሚሰራ
is a supportive PMO. ሁለተኛው controlling PMO ብለን የምንለው በጽሁፍ የተሾመና በመጀመሪያ ደረጃ መመሪያ ደንብና መመሪያ ያስቀመጠ ድርጅት የፕሮጀክት ማናጀሮቹ በዛ ደንብና መመሪያ እየሰሩ ነው አይደለም የሚለውን የሚከታተል ኮንትሮል የሚያደርግ የኦዲት ሳይኮሎጂ ያለው ዲፓርትመንት is what we call a controlling PMO. The third one is what we call a directive PMO. እሱም በወረቀት የተሾመ መሪ ያለው ፈላጭ ቆራጭ የሆነ ዲፓርትመንት ነው ፕሮጀክቶች ላይ። we call it directive PMO. ሰዎችን ይሾማል፣ ይሽራል፣ ያሰለጥናል፣ ብዙ ነገሮችን ያደርጋልና ፕሮጀክቶችን በዚህ መልኩ ያንቀሳቀሳል ማለት ነው። Let's move on. አዲስ ደግሞ ፍሬምወርክ ልጨምርላችሁ። It's aligned to organizational structure. የድርጅት መዋቅርም ፍሬምወርክ ነው። ምን አይነት መዋቅር ስር ነው የምንሰራው? ዳይሬክትሊ ለማን ነው ሪፖርት የምናደርገው የሚለው this is also part of your framework. ስለዚህ አንደኛው functional organizational structure ብለን የምንጠራው ነው። So function, let's define function before we move on. This is PMism too. Okay, by the way, I call the word PMism. What's PMism? PMism is thinking like PMI. What's PMI? That's the owner of PMP. Project Management Institute ይባላል. Project Management Institute came up with PMP, PGMP, PRMP እና ሌሎችም የአጃይልም ቴስቶች አሉት። የሪስክ የስኬጁል ስታንዳርዶችን ዴቨሎፕ ያደረገ ማህበር ነው more or less. so እሱ ለፈተና በምትቀርቡበት ጊዜ እንደ PMI እንድታስቡ ስለሚፈለግ there is a word in the project management professionals, it's a buzz, we call it PMism. እንደ PMI ማሰብ ማለት ነው። so the PMism is functional organizational structure የሚለውን በሌላ ቦታኛ ዲፓርትመንት በያልን ነው የምንጠራው። PMism ግን functional ነው። ዲፓርትመንትን function ብለው ነው የሚጠሩት። so functional organizational structure ምንድነው የሚለውን ስናይ function, what does function mean? ተግባር ነው function። የሆነ ነገርን መስራት። አንድ ቁልፍ it has a function። ተግባሩ ምንድነው? በር መቆለፍ፣ በር መክፈት ነው። so that's the function። ልክ በዛ ሲምፕል አናሎጂ እሱን ከያዛችሁት አንድ ዲፓርትመንት ወይም የመምሪያ ክፍል በሚቋቋምበት ጊዜ ምን ሊሰራ ተቋቋመ? የሂሳብ ክፍል አቋቋመን። ምንድነው ፋንክሽኑ? የሂሳብ ክፍል ፋንክሽኑ የሂሳብ ባለሙያተኞችን ሰብስቦ አካውንቲንግ ስራ መስጠት፣ የአካውንቲንግ አገልግሎት መስጠት፣ የሂሳብ አያያዝ አገልግሎት መስጠት። ፐርቼዚንግ ዲፓርትመንት ብናቋቁም ምንድነው ዲፓርትመንቱ ሚናው? ተግባሩ የግዢ ተግባራትን መፈጸም ነው። ካርፑል ሎጂስቲክስ ኤንድ ትራንስፖርት የሚባል ዲፓርትመንት ደግሞ ብናቋቁም what's the function there? ስራቸው ምንድነው? የነሱ ሚና የነሱ ተግባር የትራንስፖርት አገልግሎት አቅርቦ የድርጅቱ እንቅስቃሴ የተሳለጠ የተመቸ እንዲሆን ማድረግ ነው። so functional organizational structure ማለት በሆነ ሙያ የተቋቋመ ዲፓርትመንት ማለት ነው። maybe you work for the IT department. IT ዲፓርትመንት ውስጥ ያለ ሰው ሲያስቡት ብዙ ሰዎች ላፕቶፖቻቸውን nowadays even RJ45 አይሰኩም። በጣም ጠፍጣፋ የሆኑ ሶኬት ራሱ ማይሰኩ የሆኑ ዋየርለስ ናቸው። ታብሌቶች በስተዋል፣ ስልኮች በስተዋል። ስለዚህ ይሄ የድሮ ሎካል ኤሪያ ኔትወርክ ሰርተን በRJ45 ፒን አዘጋጅተን ኖድ አዘጋጅተን በየቦታው ኔትወርክ እንስራ የሚለው I think እያረጀ የመጣ ኬዝ ነው። Right now in our office we need a new network. An idea came. This idea can be changed into a project. And the project might be titled as the wireless or Wi-Fi project የሚባል ይዘው ሊመጡ ይችላል። ስለዚህ ቤቱን አጥንተው የሰራተኛውን ብዛት አጥንተው ቤት ውስጥ ያሉትን የኮሚኒኬሽን ኒዶች የዲቫይስ ታይፖች አጥንተው የቱ ጋር አክሰስ ፖይንት እንደሚያስሩ የቱ ጋር ብላይንድ ስፖት እንዳለ አይተው
የቱ ጋር ድሪል አድርጎ ገመድ አሳልፎ ኤክስቴንደር እንደሚያደርጉ በዲዛይን ጨርሰው ፕሮጀክት ይቀርጻሉ። ቀርጸው ወደ ስራ ሊገቡ ሲሉ እነዚህ ሰዎች ፋንክሽናል ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸር ውስጥ ሆነው ነው ፕሮጀክት የፈጠሩት። so they are framed። ገንዘብ ቢፈልጉ አለቃ ጋር ሄደው ሌላ ዲፓርትመንት ነው ሄደው የሚያስፈቅዱት። ግዢ ቢፈልጉ ሌላ ዲፓርትመንት ነው ገዝቶ የሚመጣው። እቃው ከውጭ ሀገር ቢሆን የሚገዛው ሌላ ዲፓርትመንት ነው የውጭ ሀገር ምንዛሬ ጠይቆ ፍቃድ አግኝቶ ከውጭ ሀገር ገዝቶ የጉምሩክ ፕሮሰስን አልፎ የቀረጥ ፕሮሰስን አልፎ ከዛ በኋላ ከጉምሩክ ክሊር አድርጎ አምጥቶ የሚሰጣቸው ሌላ ዲፓርትመንት ነው እንጂ የአይቲ ዲፓርትመንት ይሄንን አይሰራም። ከመጣ በኋላ ደግሞ ምናልባት ግምጃ ቤት ይኖራቸዋል፣ ኢንቨንተሪ ስቶር ነው። እዛ ነው የሚገባው እቃ። እነሱ ቀጥታ አክሰስ አያረጉት። ፍቃድ ጠይቀው በሲሰጣቸው ነው እያወጡ በየቦታው ማውንት ኢንስቶል የሚያደርጉት። ታዲያ ይሄ ሁሉ አለቃ ዙሪያቸው እያለ ይሄ ፕሮጀክት ቅልጥፍጥፍ ብሎ ይሄዳል። በጣም ብዙ ስቴክሆልደርስ ነው እዚህ ጋር ያላቸው። this is why አንደኛው ፍሬምወርክ functional organizational structure. so they are starting a project within a functional organizational structure. ስለዚህ ጥቅሙ ምንድነው? ፋንክሽናል ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸር ላይ ያሉ ሰዎች ከአንድ ሙያ ስለሚመጡ በፕሮጀክቱ ፍቅር ተነድፎ በደንብ ይሄዱበታል። ግን ያ እንትኑ ብቻው አያስኬዳቸውም። ብዙ ኢንተርፐርሰናል ስኪል፣ ብዙ የቢሮ ፖለቲክስ ያጋጥማቸዋል። እነዛን ሁሉ ውጣ ውረዶች አልፈው ነው የሚሄዱበት ማለት ነው። ብዙ ፕሮጀክቶች ያለ። ሌላኛው ፕሮጀክት ኦሪየንትድ the other framework is project-oriented organizational structure ወይም projectized ብለን የምንጠራዋል። ይሄ ደግሞ ሙሉ ፕሮጀክቱ የተዋቀረው ያንን ሐሳብ ለማሟላት ሲሆን projectized እንለዋለን። ለምሳሌ አንድ የኮንዶሚኒየም ፕሮጀክት የሚሰራ ቢሮ ይቋቋማል። ቦታ ይረከባል፣ ቢሮ ያደራጃል፣ ሰራተኛ ለራሱ ይቀጥራል። ከዛ እዛው ፕሮጀክት ሳይት ላይ ሆነው ፕሮጀክታቸውን ይመራል። የራሱ የሂሳብ ክፍል አለው፣ የሰው ኃይል አስተዳደር አለው፣ የግዢ ክፍል አለው፣ ኤቭሪቲንግ አለው። የፕሮጀክት ማኔጀር ተብሎ የተሾመው ሰው እዛ ቦታ ላይ ከፍተኛ ስልጣን ነው ያለው። እነዚህን ሁሉ ሰዎች ቀጥታ የማዘዝ መብት አለው። ስለዚህ እስቲ አነጻጽሩት። ቅድም የአይቲ ዋይፋይ ፕሮጀክት ያለው ሰው እንዴት ከፍ ዝቅ ብሎ ብዙ ፕሮሰሶችን አልፎ ነው የሚያዘው የሚያንቀሳቅሰው። በአንጻሩ ግን ፕሮጀክታይዝድ የሆነው ግን ቀጥታ ነው ለሱ የተደራጁለት እና ቀጥታ የሚያዘውም የሚያቀለጣጠፈውም ለአመራር ይመቻል። ሶስተኛው ሜትሪክስ ታይፕ ብለን የምንጠራው ነው። ሜትሪክስ ታይፕ የሁለቱን ኮምቢኔሽን ያደረገ ነው። ፕሮጀክት ማናጀሮችና ፋንክሽናል ማናጀሮች አብረው በሚሰሩበት ጊዜ we call it matrix type ብለን እንጠራዋለን። እነዚህ ሜትሪክስ ቤዝድ የሆኑት ደግሞ strong matrix, weak matrix, balanced matrix ብለን እንጠራቸዋለን። strong matrix ብለን የምንለው ከስልጣን ፖይንት ኦፍ ቪው ስናየው የፕሮጀክት ማኔጀር ሞር ስልጣን ሲኖረው we call it strong matrix. weak matrix የምንለው የፕሮጀክት ማኔጀር less ስልጣን ሲኖረውና ፋንክሽናል ማኔጀር ሞር ስልጣን ሲኖረው we call that weak matrix. balanced matrix ብለን የምንለው ሁለቱም አንጻራዊ በሆነ መልኩ ስልጣናቸውን ሼር አድርገው ተግባብተው በሚሰሩበት ጊዜ we call that balanced matrix. So we have what we call a matrix based setup ማለት ነው። Great. I will add 3 more for our framework. አንዱ ደግሞ OPA ነው። Organizational Process Assets ብለን እንጠራዋለን። OPA በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ኤሪያ ነው። We talked about it today. We'll be talking about it almost on every project management podcast
ሁሉም ኤፒሶድ ላይ የምንጠራው አንድ ቶፒክ ነው የሚሆነው። ኦርጋናይዜሽናል ፕሮሰስ አሴት። ድርጅቶች ንብረት አላቸው። ኖርማሊ አሴት ንብረት ብለን የምንጠራው በሂሳብ መዝገብ ላይ ተመዝግቦ የሚገኘው ቁሳዊ ነገሮቻችንን አሴት ብለን እንጠራቸዋለን። ግን የድርጅት ንብረት በነገራችን ላይ እሱ ብቻ አይደለም። የአሰራር ሂደቱ፣ የሥራ ሂደት፣ የኳሊቲ ማኔጅመንት ሲስተሙ የድርጅቱ ንብረት ነው። በተለይ አስቦበት አቅዶበት ፕሮሰሱን ዲፋይን አድርጎ ከሆነ የሰራው በየጊዜ እየፈተሸ ይሄ አሰራሬ እንዴት አድርጌ ላሻሽለው እያለ ከሆነ የሚሄድበት that is የድርጅቱ አሴት ነው። ተፎካካሪ ያለው ይሄ ድርጅት እነዚህን ሁሉ ፉክክሮች አልፎ ተሳክቶለት ሊሄድ የቻለው በእነዚህ አሴቶች ምክንያት ነው። ስለዚህ OPA ኢምፖርታንት ነው። it's a framework. Why is it a framework ብላችሁ ካላችሁ እንግዲህ let's look at 4 types or sizes of companies. Tiny company, small company, medium sized company and large company ብለን እንከፈላቸው። ታይኒ ካምፓኒ እንግዲህ ትንሽዬ ድርጅት ነች። በጣም ትንሽዬ OPA ነው ያላት። ምናልባትም ፕሮጀክት በትክክል ፈጥራ ላትሰራ ትችላለች። ስሞል ኤንድ ሚዲየም ሳይዝ ካምፓኒዎች ግን ራሳቸው እንግዲህ ግራንት አግኝተው ወይ ለፍተው አንድ ሐሳብ ቀርጸው ወይ ብድር አግኝተው ብቻ ከሆነ ሳይድ በጀት አደራጅተው ፕሮጀክት ጀመሩ እንበል። And then they hired you as a project manager. እዛ ገብታችሁ ስትሰሩ የሆነ ገቨርነንስ በምንድን ነው የድርጅቱ ደንብና መመሪያ ካለው እሱን አውቀን ነው የምንሰራው። ከሌለው you have to come up with it. Therefore we consider it a framework. Some companies በጣም የዳበረ OPA ያላቸው፣ some companies ደግሞ weak የሆነ OPA ነው ያላቸው። ሁለቱም ፍሬምወርክ ነው ማለት ነው። ሌላው enterprise environmental factor ብለን እንለዋለን። Some of the reason that companies fail is because of the enterprise environmental factor. ያ ማለት ምንድነው? enterprise environmental factor ወይም business environment ለመረዳት አንድ ምሳሌ ልስጣችሁ። ለምሳሌ እንስሶች የሚኖሩበት ቦታ ናቹራል ሃቢታት ብለን እንጠራዋለን። ያ ናቹራል ሃቢታት የሚመች ሲሆን ያ ፍጡር ተመችቶት ይኖራል። ለምሳሌ አንድ ዝሆን ጫካ ውስጥ ወይም ቬጂቴሽን የበዛበት ውሃ በቅርብ የሚገኝበት ቦታ ላይ መኖር ይወዳል። ሰዎች እየሄዱ ጫካውን እየመነጠሩ ለእርሻ እየዋሉ ከዛ በኋላ ለዝሆን የሚመቸውን ኤንቫይሮንመንት ካጠፉበት ኢቨንቹዋሊ ያ ፍጡር ጠፊ ነው። ናቹራል ሃቢታት ማለት እሱ ነው። ናቹራል ሃቢታቱ ሲመቸው አንድ ፍጡር በጣም ይበዛል፣ ይባዛል፣ ይደራል። ናቹራል ሃቢታቱ ሲነካበት ደግሞ ቻሌንጅድ ይሆናል። ቻሌንጅድ ሆኖ አዳፕት ማድረግ ከቻለ እየበዛ የተስፋፋ ይሄዳል። አዳፕት ማድረግ ካልቻለ ግን ጠፊ ነው። ወደ ፕሮጀክት ስናመጣ ይህንን ሐሳብ ፕሮጀክቶችም ከባቢ ሁኔታ አላቸው። በዛ ከባቢ ሁኔታ ውስጥ ሆነው በሚሰሩበት ጊዜ አቀለጣጣፊ የሚረዳቸው ነገሮች ከበዙላቸው ተመችቷቸው እያደጉ ይሄዳሉ። አቀለጣጣፊ ነገሮች ከሌሉና እነሱን የሚያዳክም የሚፈልጉትን ነገር ምናምን ሁሉ የሚያሳጣቸው ከሆነ ግን ፕሮጀክቶቹ በከባቢ ሁኔታው ይጎዳሉ። ለምሳሌ አንድ የመንግስት ተቋም 50 የጤና ኬላዎችን መስራት አሰበ። እነዚህ የጤና ኬላዎችን የገጠር ከተሞች ላይ ለመስራትና ለገጠሩ ሕዝብ ተደራሽ እንዲሆን አገልግሎት አሰበ። 50 ፕሮጀክት ማናጀሮችን መለመለና የፒንፖይንት አድርጎ የመረጣቸውን ቦታዎች ሰጣቸው። አንዳንዶቹ ማፕ ላይ አይተውት በመኪና ሄደው መንገዱ አልቆ ከዛ ወደ እግር፣ ወደ ፈረስ፣ ወደ በቅሎ ሄደው በስንትና ስንት አሰሳና ፍለጋ ቦታውን ይደርሱበታል። ከዛ እዚች ቦታ ላይ ጤና ኬላውን ስራ ተባሉ። እንግዲህ መንገድ የለም፣
ምናልባትም 20 30 40 ኪሎ ሜትር በእግርና በፈረስ በበቅሎ ነው ቦታው ላይ የመጡት። ይሄ አንዱ ፕሮጀክት ማናጀር ነው፣ ሲናሪዮ 1 ነው ብላችሁ አስቡት። ሁለተኛው ደግሞ ፕሮጀክት ማናጀር በአጋጣሚ መንገድ ዳር ያለች የገጠር ከተማ ላይ ነው የደረሰው። መኪናው እስከ በራፏ ድረስ እስከ ፕሮጀክት ሳይቷ ድረስ ትደርሳለች። አሁን ሁለቱም እኮ የያዙት ፕሮጀክት ሳይዙ አንድ አይነት ነው፣ ኮምፕሌክሲቲው ግን የተለያየ ነው። በከባቢ ሁኔታው ምክንያት አንዱ መንገድ ነው እና የሮ ማቴሪያልስ ለግንባታ የሚሆኑ ግብአቶችን አንዱ በመኪና ወስዶ በገልባጭ መኪና ያፈሳል። ቢፈልግ ኤክስካቬተር አስገብቶ ዝቆ ሲኖትራክ ላይ ጭኖ ቀጥታ ይሰራል። ሌላኛው ግን በአህያ ጭኖ ነው የሚወስደው፣ መንገድ የለም። ይሄ ከባቢ ሁኔታ ፕሮጀክቱን ወይ እንዲሳካ ያደርገዋል በቀለጠፈ ሁኔታ፣ ወይንም ደግሞ ይሄ ፕሮጀክት እንዲጎዳ ቻሌንጅድ እንዲሆን ያደርገዋል። እንግዲህ ሁለቱም ሰክሰስፉል መሆን አለባቸው። በጀቱ ሊለያይ ነው እዚህ ጋር። ሁለቱም ከባቢ ሁኔታው የተለያየ ስለሆነ ማለት ነው። አንዱ በሰው ጉልበት ነው ሁሉን ነገር የሚሰራው፣ ሌላው ደግሞ ሜካናይዝድ በሆነ መልኩ ነው የሚሰራው። ስለዚህ ይሄ ኤንተርፕራይዝ ኢንቫይሮንመንታል ፋክተር ፍሬምወርክ ነው ለፕሮጀክት። And a project can fail due to so many reasons. One of them is enterprise environmental factor. Unfortunately, untrained project managers may not even know there is such a thing called enterprise environmental factor. ላያውቁ ይችላሉ። በራሳቸው ጉልበት ጥንካሬ ብቻ የሚሰራ ይመስላቸዋል። ከባቢ ሁኔታው ፕሮጀክቱ ላይ ያለው ጫና ከፍተኛ ነው። በዚህ መልኩ ይሄንን ይዞ መሄድ ያስፈልጋል። ለምሳሌ አንድ የኢኮመርስ ካምፓኒ ለማቋቋም ታሰበ። ስለዚህ ፕሮጀክቱ ኮመርስ ካምፓኒውን የማቋቋም ስራ ነው ያለው። ከ10 ዓመት በፊት ቢሆን ከባቢ ሁኔታው የተሟላ አይደለም። ኢንተርኔት እንደ ልብ የለም። ኦንላይን ፔመንት ሲስተሞች የሉም። ሰዎች ኦርደር አድርገው ማዘዝና ማግኘት አልለመዱም። ከዛ ደግሞ ዴሊቨሪ ሰርቪስ የሚሰጡ ድርጅቶች የሉም። አሁን ግን ቢቋቋም እንደዚህ አይነት የኢኮመርስ ፕሮጀክት ከባቢ ሁኔታው ላይ የተሟላ ነገር ነው ያለው። ኢንተርኔት እንደ ልብ አለ። በጣም ብዙ ሰው ስማርት ስልክ ነው የሚይዘው። ዴሊቨሪ ካምፓኒስ በእግር፣ በሳይክል፣ በሞተር ሳይክል፣ በትንሽዬ መኪና፣ በሚኒባስ ሁሉ ዴሊቨር የሚያደርጉ አሉ። ከዛ ደግሞ የተለያየ አይነት በህብረተሰቡ ላይ ዝግጅት አለ። ኦርደር አድርጎ ማግኘትን ለምዷል። ስለዚህ ዘንድሮ የተሻለ ኢንተርፕራይዝ ኢንቫይሮንመንታል ፋክተር አለው ማለት ነው። ይሄንን ከመረዳት ጋር ፍሬምወርክ ነው ማለት ነው። I think በአንድ ቀን በጣም ብዙ እንዳላረግባችሁ we can hold it here. Today what we covered was project management framework. On our next episode we will also look into the framework more, and hopefully I will have a very interesting guest to come with me and discuss, and we continue to inspire each other to grow ourselves and our nation. በጣም አመሰግናለሁ ስለሰማችሁኝ። Keep in touch.